Buenos días, mis niñas, María Fernanda, Angelita. Qué gusto poder saludarlas. Soy su Miss Keila. Hoy día es viernes 15 de mayo del año 2020. Muy bien, mis niñas lindas. Empezamos saludándonos con una linda canción. ¿Cómo estás? Mis niñas, ¿cómo están? Muy bien. ¿Cómo están, mis niñas? ¿Cómo están? Muy bien. Haremos lo posible para hacer muchos amigos. ¿Cómo están, mis niñas? ¿Cómo están? Muy bien. Ahora en inglés. How are you, the children? How are you? Very good. How are you, the children? How are you? Very good. Muy bien, mis niñas lindas. Hoy día queremos recordar los números. ¿Se acuerdan que la semana pasada estábamos contando? ¿Vamos a contar nuevamente? Sí, vamos. 0. No hay nada aquí. Muy bien. Luego sigue el 1. Cuenten conmigo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. ¡Qué bueno es saber contar! ¿Sí? Por ejemplo, ¿tú cuántas muñecas tienes? ¿Vamos a contarlas? Vamos, peluche, Coco, vamos. Mira cuántos perritos tengo yo. Chicos, vengan. Saluden. ¿Cuántos perritos tengo yo? ¿Me ayudan a contar? 1, 2, 3, 4. ¿Cuántos perritos tengo yo? Otra vez. Contamos juntos. 1, 2, 3, 4. 4 perritos tengo yo. ¿Cuentas tú también? Muy bien, mis niñas lindas. Ahora vamos a jugar a imitar sonidos divertidos. Por ejemplo, la tijera. ¿Qué sonido hace la tijera? ¿Sí? Empecemos entonces. Vamos a imitar sonidos de personas, sonidos de medios de transporte, sonidos de animales. ¿Empezamos? A ver, ¿qué ven allí? Unos niños riéndose. A ver, vamos a imitarlos. Ja, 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 ja. A ver ustedes. Ja, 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 ja. Muy bien. ¿Seguimos? Cuando tomamos el agua, ¿cómo suena? Glu, glu, glu. A ver, ¿tomamos agüita? Glu, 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 glu. A ver, los escucho. Muy bien. ¿Qué más hay por aquí? Cuando estornudamos. ¡Achú! A ver ustedes. A ver, imiten. ¡Achú! Muy bien. ¿Qué viene ahora? ¿Qué viene ahora? Una niña cantando. Vamos a cantar. La, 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 la. La, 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 la. Muy bien. ¿Cómo hace el reloj? Tic, tac, tic, tac, tic, tac. A ver ustedes, ¿cómo hace el reloj? Muy bien. ¿Qué continúa? A ver, ¿qué sigue? Uy, esta hojita no quiere salir. ¡Ay! ¿Cómo hace el pirata? Un pirata muy molesto. ¿Hace? ¡Arm! A ver ustedes. ¡Arm! Muy bien. Siguiente hojita. Uy, cuando alguien está con tos, ¿cómo tose? ¿A ustedes?
Ahí está. ¿Qué sigue ahora? Tomémonos una foto. A ver, tomemos una foto. ¡Clic! ¿Cómo suena? ¡Clic! ¡Uy, qué linda foto! ¿Qué viene ahora? A ver, ¿qué viene ahora? Ajá. Cuando nos lanzamos a la piscina, ¿cómo suena? ¡Splash! ¡Splash! ¡Ay, qué lindo! Cuando nos levantamos. ¿Sí? A ver ustedes. ¿Cómo suena cuando bostezamos? ¿Sí? Muy bien. Las estoy escuchando. Ahora, los medios de transporte. A ver. ¿Cómo suena una bicicleta? Ring, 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 ring. ¿Tú tienes tu bicicleta? ¿Sí, María Fernanda? ¿Sí, Angelita? ¿Cómo suena la bicicleta? Ring, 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 ring. Muy bien. Siguiente imagen. ¿Qué vamos a encontrar aquí? ¡Oh! Viene un tren. ¿Cómo suena el tren? ¡Pu! ¿Te has oído un tren? ¡Ay, qué lindo suena el tren! ¡Qué lindo suena el tren! Ahora, la ambulancia. ¿Cómo suena la ambulancia? Nino, Nino. ¿Han visto? Sí, la ambulancia suena así. Nino, Nino. Muy bien. Sigamos la siguiente figura. ¿Qué vendrá ahora? A ver, ¿qué viene ahora? No te escondas. Ahora vienen los animales. A ver, ¿cómo hace la vaca? ¡Mu! A ver, no te escucho, más fuerte. ¿Cómo hace la vaca? ¡Mu! Muy bien. ¿Qué animalito sigue ahora? A ver, continuemos. ¡Ay! Viene el gallo. ¿Cómo canta el gallo? ¡Kikiriki! A ver. ¡Kikiriki! Muy bien. ¿Quién viene ahora? ¿Quién animalito viene a visitarnos? ¿Qué animalito viene a visitarnos? ¡Oh! ¡Oh! Es un lindo gatito. ¿Cómo hace el gatito? ¡Oh! Se quiere esconder. ¿Cómo hace el gatito? ¡Miau! A ver, gatitas. ¿Cómo hace el gatito? Muy bien, ahora ¿quién viene? ¿Quién se está escondiendo por acá? Un patito. ¿Cómo hace el patito? Cuac, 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 cuac. A ver, quiero escucharlas. ¿Cómo hace el patito? Cuac, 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 cuac. Muy bien. ¿Qué les parece si ahora escuchamos los sonidos de los animales, de los medios de transporte y de muchas cosas? Los sonidos reales y jugamos a identificarlos. ¿Vamos? Sí, nosotras podemos. Muy bien, niñas. Ahora vamos a escuchar las voces de los animales. Vamos a jugar a adivinar qué animal es. ¿Qué les parece? ¿Escuchamos? ¿Qué animal es? Sí, muy bien. Es un perro. El siguiente animal. ¿Qué animal será? Escuchemos. Sí, gallina. Escuchemos. ¿Qué animal es? Sí, gato. El siguiente. ¿Qué animal es? Sí,
Caballo. ¿Qué animal es? Escuchemos. Sí, gallo. Escuchemos. ¿Qué animal es? Sí, chancho. ¿Qué animal es? Sí, burro. ¿Qué animal es? Sí, vaca. Muy bien, lo han hecho muy bien, mis queridas niñas.